ituphathile uyona waphekela sisi because ngelonesa ituphathile esiya eTasisi wayelento ethi abantu baseNiniva ngabantu abakhohlakeleyo abantu baseNiniva ziyabeliva but walethe uJehova ahamba kuye Niniva nawe ituphathile uyona wahamba ngendlela uthule engathanga aye kuyo ituphathile ngelonesa uThixo wafuna into uyona makaphosela kangabaphosha ituphathile wakhe wenhlanzi ngoba kunezibetho ezehlela abantu ngenxa yokungayithobeli ivoice kaThixo nangenxa yokungayithobeli izwi likaThixo. Hallelujah. Ngoba yonke into umuntu ayenzayo inomvuzo wayo, yonke into umuntu ayenzayo inemiphumela yayo, ngoba yinto elungileyo kodwa yonke into umuntu ayenzayo inomvuzo wayo. Ayikho into eliyinto yomhlaba oyenza ungabikho zikhalo zayo. Now abantu bangabantu abamane njalo bengamthobeli uThixo bephambula endleleni kaJehova uThixo wabalekela kwisandla sethana. Ituphathile ngelinye wafika ivoice kaThixo lokufika ingelosi uManoa ithi wena uyazala umntwana uqambisa abantwana nguSamson. Ituphathile ngelonesa unkosikazi wakho wayelihlo engazali kodwa kufika ingelosi iphethe umyalezo wathi wena uyakuthulelwa uzala umntwana, lo mntwana uyokumakulelwa ngehlulo kaThixo, uyoba ngumnaziri kaThixo. Ngamanye amagama uSamsoni uthe ezalwa nje wazalwa enesitatimende esithi wena ungumehlulo kaThixo, ungumnaziri kaThixo. Ithi ngelosi ayithatha nomama wakhe ithi kuze ungaseli isiselo esimilisayo ngoba lo mntwana lona ungumehlulo kaThixo, ngoba uyakubakhulula abantu bami isandla senhlalo, uyabahlangula ama-Israyeli isandla sabathindileyo. Ituphathile wakhulelwa nangoba wabesebeleka wakamba nomntwana igama loba nguSamson. uSamson ituphathile wakhuluma wamdala ilizwi elathethwa ingelosi lafezakala kulo. Ituphathile amaFilisti ayehlasela u-Israyeli ngenxa yokuhlasela u-Israyeli wayema uSamsoni phambi kwemfazwe amelane nayo ayinqobe imfazwe eyodwa. Ituphathile ngelinye ilanga uke wanqoba imfazwe eyinqoba ngomhlathi wembongolo ngoba wayengumehlulo kaThixo ngoba wanikezwa igama lokuba uzoba ngumnqobi, uyoba ngumkhululi wabantu bakaThixo. Amen. Ngoba masizalwa kuba khona wonke umuntu angabezalwa kune-statement esithethwa phezu kwempilo yakhe. uJeremiya angabezozalwa uThixo angabethetha naye uthi busobu kulunge besebi kwazi uthi ngani ugcwalisa ngoba wena uyoba ngumprofethi wenhlanga. Ngamanye amagama xa umuntu ezalwa uzalwa angcwaliswe nguThixo beka ngoba ingcwaliswa abesephuma esibelekweni sicishe umzali wakhe kanti ephuma ekuzalwe ngoba aselezalwa aqale adobhe ngezinto zalo mhlaba. And once umuntu wajobhe wenza isono wangcoliseka yangcoliseka ngefuthiko elibekileyo iyaqala amandla kaJehova ukusuka kuye. That is why uThixo angabethetha uthi masenze umuntu wokufana nathi. Ngamanye amagama wona udalwa wadalwa afana noThixo, wadalwa futhi uThixo, wadalwa wanikezwa amandla. But eyona nto umuntu emsuse emandleni kaThixo
mtiki asije fundisha wewe hasa mtu wakasesomeni ayasuka maisha katika hebu Samson isawe watu wanaoumehuli katika umehuli katika namanya matambuya kuoma hapa sisi na ikipaile Samson ufika bila yasekasa kama ufika ekasa ikipaile wakanga na ukasa Wangana Kishoto mana wake au Samson it was the prostitute akakuona ile prostitute na tena wakaenda wanana nao wanana kushuru wake kaneno saangele nao itawa zake zizi bwana Samson yuko na testimony itapaile zamlawe Ukuwa simbula Sahana ushurubone Zilumele silipa ya mchama wetu Olu ni Samson Ngoma ungase shomoni Ama tuwa mefata nisofa miye Ngoma wenasuka wama watu Watu mungu salamu sinisini Tebu sata ya mstase na weto Ekuwa kama mtu Akafika zishono Yeshono sema mstase Tenisi Bible, amlalela amafilisi, ashana umushuruboke, eshani emasambo lesekasa, akikaya pili Samson, siya mbila. Yukipani walana Samson, wafika esitiuzo ushuru. Anasmo hefa anja, uwa nowa nila pekasa, kukona mandu mama nilaweleo, kukona mandu mama nilaweleo, ikipambile, wafika esitiuzo ushuru. Kama wafika ushuru, watata, amasambo sekasa, watwana ikeza sekasa, wahapa nasi. Seka kusamsheni, esa apuma ekasa, afuge shuru, utilema binafa, pata ufa, tufele na wale mungu, ufa, tufele na wale chao, yaba wale kwenye, pata ufele hao, yaba mezuwe kwenye, pata ufele na chiko, yaba ufele hapa, yaba binafa nona, yaba nena nifumulu ufa, tufele kaasa, ufulu kama mshanze, wakende leo, yeso pule yapo, kati na fumelu ufa, ufele na wale chaba, wana ufa, wale chaba, kama tumele ufele sanawe, ufata ufele sanawe. Watu utilewa jafa, wapina fele kaasa, sena kina mshanze, unafundisha wala watu, utilewa mwesi, wana unafundisha sana ufa, alika nifuma dunia yao, wana mwana karibu wewe, alika nikana dunia yao, wana lena dunia, ikawe promo, foma ninafa. Ikawe promo, una dinafela ufa. Ikawe promo le, una dinafela chaba, lutu minalena. Wafuga efuturi joshu, amatu belela watu bengeeko, wati yebe utsamalu minalele, koti neba disela, kuleba yetu, tulelo usabe jabenzi, kuba disulu usela lava, sema sunga fuga watu mtega matuwena, amati yebe ndolile, kwa nkwasi usele sebeli, yebe yetu kwa pole pange songa tuwe, pata nkwasi usela. Sasa
nawe upelele wako ikaza aliye nawe umefela huyo